Нөрүөн нөргүй, убаастабыллаах дьүүллүүр сүбэ үтүө күнүнэн ыраахтан, чугастан тоҕуоруһан кэлбит күрэх кыттыылаахтара. Мин аатым Саввинова Нюргуяна Федотовна, Маалыкай сэлиэнньэтин Хардаҥа уһуйаан иитээччитэбин. Дакылаатым аата юбилейдаах саха суруйааччыта Былатыан Алексеевич Ойуунускай айымньытыттан, үлэм ыала Былатыан Алексеевич Ойуунускай Александр Македонскай айымньытыттан ааҕан баран билиҥҥи кэмҥэ сыһыары туттан иитэр, үөрэтэр суолталарын ырытыы. Ойуунускай айымньылара кэм-кэрдии аастаҕын аайы иитэр, сүбэлиир суолталара өссө дириҥээн иһэллэр. Итинник айымньылартан үүнэр көлүөнэ остуоруйа кэрдиис кэмнэрин олох чахчытын билиэхтээх, сиэр-майгы өттүнэн иитиллэригэр түмүк оҥостуохтаах. Александр Македонскай олус дириҥ ис хоһоонноох кэпсээн. Бу өй, тыл, кырдьык, күүс, эйэ, сэрии тустарынан дириҥ философскай санаалар сааһыламмыт дьикти айымньы. Бу быдан былыр үөскээн, төрөөн, албан аатырбыт, хааннаах болотунан дьоллонор, бар дьон кырыыһыгар барбыт улуу ыраахтааҕы туһунан номох. Биһиги бүгүҥҥү олохпутугар иитэр-үөрэтэр суолтата сүүнэ эбит. Кини хаанынан уһуннаран, күлүнэн көмөн үгүс судаарыстыбалары баһылаабыта. Ол иэстэбилэ суох хаалбатаҕа. Тыыннаах киһиэхэ саамай ыар накаастабыл дууһата, моруу буолуута. Бэйэттэн кэлэйии, бэйэни абааһы көрүү. Александр Македонскай сыыһатын кэлин өйдөөбүт. Мин дьолум хааннаах болот дьоло. Ол оннук дьол суолтата тугуй, кырыыска этиллинним диэн санаарҕаан, сүрэҕэр оспот баастанан эдэр сааһыгар өлбүтэ. Александр Македонскай айымньыны ааҕан баран, бу айымньыны бүгүҥҥү олохпутун кытта сэргэ тутан көрдүм. Билигин Оҕо үлэттэн-хамнастан тэйдэ, ийэ-аҕа бэлэмигэр тараҥалаһаллар. Бэрээдэги кэһии, буруйу оҥоруу элбээтэ, ыарахаттартан түргэнник сынтарыйаллар, майгылара, сигилилэрэ мөлтөөтө. Суорума суолланааччылар барыта эдэр ыччаттар. Буруйу оҥорбут, бүдүрүйбүт, көнөр суолга турара ыарахаттардаах. Мокудуонскай курдук дьону харахтарын уутунан сууннараммын, хааннарын тоҕоммун, дьоллоох үйэлэрин түҥнэрэммин, биирдэ бэриллэр олохпун сүгүн киһилии олорботум диэн кэмсиниэхтэрэ, өстөһүү, өлөрсүү, ыар содулларын түннэри төлкөлүүллэрин бу айымньы арылхайдык көрдөрөр. Өстөһүү алдьархай төрдө, өлүү, сүтүү быата буолар. Ортугурҕааһын, ымсыы, быһыы, ымсыы быһыы киһилии сигилини алдьатар, сири-уоту урусхаллыыр сэттээх. Сир-дойду иччилээх, ол иэстэбиллээх, кырдьаҕас тылын ытыктаабат буолуу кэскили быһар. Өркөн өй, элбэх билии хаһан да үрдүктүк сыаналанар, норуот үгүстэрин сиэр-майгы бары өйдөөбүттэр диэн түмүккэ кэллим. Үүнэр көлүөнэ остуоруйа кэрдиис кэмнэрин, олох чахчытын айымньылартан билэр, олох ханнык да түгэниттэн хаһан да суолталарын сүтэрбэт, хата кэм-кэрдии аастаҕын аайы өссө сытыырхайан үйэлээх айымньылартан айымньылар айыллаллар. Ол айымньы айбыт киһи кимиттэн, тугуттан эмиэ тутулуктаах. Былатыан Алексеевич Ойуунускай үгүс киһиттэн чахчы ордуга, дьиҥнээх кэрэтэ кини дьону кытта тэҥҥэ тутта сылдьан үөрэтэрдии-чулатардыы буолбатах, сүбэлиирдии, сэһэргиирдии, кэпсиир, дакылааттыыр, суруйар киһи этэ. Ол ордук ылыннарыылаах, күүстээх диэн суруйар Амма Аччыгыйа. Онно сыттаҕа хайа да кэмҥэ кини айымньыларын өлбөт, сүппэт суолтата. Болҕомтоҕут иһин махтал.